Mini. Riba dushi mente ki bon mini no ni tur siguiendo nos tambe traves di pagina di Facebook Ministerio Ora di Poder. Bon bini na 92.7 FM diferencia riba bo dial. Bo ta den e ora di poder mi ke invita bo mas ku skucha te pa nos eherse fe. Anto fe ta exi un accion di fe. Si awe mainta abo ta e persona ei, manera e cantica a bisa, bo ta na punto di tambaleá. Bo ta perdiendo bo speransa. Bo mundo bin abou, cosnan a bolto den bo bida. Ta un seizoen di goso ma tin un tristesa den bo. Dokter a baha cabes, abogado a baha cabes. Esnan ku bo por a konta ku nan a bisa bo e biaha si no por yuda bo i bo no ta mira salida, tur kos ta parse pèrdí. Bin awe meinta pasobra Dios ta bai intervení. E Dios ku na prinsipio a intervení ora tur kos tabata pèrdí, ke bisa bo, Mi ta bai intervení un biaha mas. M'a intervení, nos ta komprondé e seizun aki ta Dios ta intervení. Pa salba hende pèrdí, pa salba hende desesperá. Oh, bo ta sintonizando 92.7 FM, bo ta den e ora di poder. I mi ta bo sirbidó, mensahero, predikador, evangelista Aisha Licenio Bemaita, kompañá pa intersesornan ku ta hasi orashon. Ku ta hasi orashon ku boso awe meinta. Dios bendishoná bos inmensamente. Na promé lugá mi ke invitá bo pa bo prepará pa ta keda atu dia sorta un djisei. Bo ka inti kla pero no keda sin yega awe meinta. Tur hende ku awe meinta bo ta sinti bo deskurashá, desanimá. Bo mundu a bin abou. Bo a pèrdè bo speransa, bo gana di biba, bo goso, bo alegria. Bo a pèrdè bo yunan, bo matrimonio, un relashon importante pa bo, un amistat, bo fuente di entrada, finansieramente kos a difísil. I bo a kai den depreshon, den soledat, den tristesa, den pregunta sin kontesta, den e pos di soledat. Awe meinta bo Dios ke bisa bo, M'a yega. M'a yega. Mi ta bai intervení. Meskos ku m'a intervení na prinsipio, mi ta bai intervení den bo bida awe mainta. Sali bo kas bini den Palabra di Dios ku awe lo no bolbe bek bashí. Na Ministerio Ora di Poder na Radio Delta kinan na Kaya Suffisant, Kaya Kolonel Kai Winkler for di Goseweg. Pa Madeni Kazerne Suffisant, Drenta bin aden awe mainta. Mira kon Dios lo kambia atmosfera den bo bida, den bo sirkunstanshanan. E ta kambia bo lamento, bo tristesa den goso. Yoramentu bo dura entero anochi, ma goso ta bini mainta. Pasobra tin un plan. Tin un plan ku Dios a proponé. I ora e proponé pa bendishoná bo, kien por hala su man atras? Ora bisa bo mi ta kambia bo lamento den goso, bo frakaso den éksito, bo derota den viktoria, ken por hala su man atras? Bin awe mi a eksperenshá un servisio elektrisante poderoso, pasobra su hermano mi sta den lugá aki awe mainta. Tur, tur kos no ta pèrdí, no pèrdè bo speransa, bo Dios lo intervení. Esnan ka lansa tristu Dios konsolá, Dios konsolá bo awe meinta. O bin tende palabra ku lo edifiká bo, lantá bo awe meinta. Esnan tumbá abou, flecha enemigu a alkansá bo, bientunan a basha abou bo kas, olanan a suta kon den bo barku, e ta yenando ku awa, e ta hundiendo, yama e barku i bo famia, bo finansa, bo relashon ku Dios, bo relashonnan familiar. O, yama awe mente, mi sa kiko ta yenando i bo ta bezig ta sink den desesperashon, pero awe mente Señor a mira bo i e di, No wòri, mi ta bai intervení, e ta bai lanta. Pa presentá bo un solushon awe mainta. Bin mira Dios su gloria ba awe mainta. Pa esnan selebrando boso aña, bin selebrá den Dios su presensia awe mainta. Sumamente un mente mi ta bendishoná di bèrdat. O awe mi ke dis invitá bo. Mi mi ta mi ta dis invitá bo awe mainta. Señor ke bisa bo. Mi ta bai hasi bo wesunan biba. Mi ta bai restourá bo goso. Mi ta bai duna bo bèk loke mi no horta fo'i bo. Oh, mi ta duna bo e pas, bo pas ta biniendo bèk. Aunke disinvitá bo, bin tende Dios su palabra. I pasando e sirkunstansha ei ku no ta mira pero no por yega, e numbernan di orashon tres bia ocho sero un 20 i tambe number ocho seis ocho 88. 91, Bo Dios ta bai intervení. No perde speransa. Obviamente e ta bay actua. E lugar ki lo wordo yama obviamente centro di speransa, centro di intervencion. Bo Dios tin un plan pa deal cu perdicion. Oh, Dios tin un plan pa duna bo bek loke enemigo horta fo'i bo. Bo salud ta biniendo bek. Oh, loke Dios a priminti bo ta biniendo bek. Oh, loke a wòrdu hòrtá fo'i bo ta bini bek. Enemigo pa hòrta, mata i destruí, ma Dios ke na bo bida abundante den e bida aki i den e siglo ku ta bini, bida eterna. Djis, bin awe meinta. Jesus ta pasa pa e sala by the way, ora bai masha lia awe meinta. Mi ke invitá bo awe meinta, tur kos no ta pèrdí. Mi ta medita brevemente hasta ki segun bo ta skucha, mi ta medita brevemente for di e palabra, mi ta kere dis un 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 Ezekiel 37, pa tur esnan ku nan wesunan a seka, nan speransa ta pèrdí, nan no ta mira salida mas, nan no ta mir'é mas. Pero awe bo Dios ke bisa bo, Bin, bai na e lugá ku manda bo awe meinta, i mi ta mustra bo maravianan. E buki di, den e buki di Ezekiel, kapítulo 37, interesante profesia aki, òf Señor ta papia ku su profeta. Anto e meinte ta papia na su pueblo, Tur esnan, nos ta den un seizoen, bo bo tin comprende awe kiko nos ta celebra di berdad. E Pascu lo e un sentido diferente tur otro, for di tur otro, den e nomber di Jesus. God I bless your name, you are here, definitely. I e man di Señor tabata riba mi, i el a hiba mi pafó den e spiritu di Señor, i el a pone mi meimei di e vaye, i e vaye tabata yen di wesu. Awe mainta e spiritu di Dios ta den e lugá aki. Mi ke invitá tur hende awe mainta. Beibel ta bisa, I el a hasi mi mira pasa rònt meimei di nan, meimei di e sal i ata. Tabatin hopi hende, masha hopi hende mes, abou na suela den e vaye, i mira e wesunan tabata tur seku. I el a puntra mi awe mainta, Yu di hende, e wesunan aki por biba? O hendenan ku su wesu a seka, hende ku bo goso a seka, bo fuente di entrada seka, bo fuente di goso a seka, bo fuente di speransa a seka, bo fuente di salú a seka, bo fuente matrimonial a seka, o bo fuente emoshonal a seka awe mainta, bo posnan a seka awe mainta. Señor, i ora e profeta kontestá, Señor, abo so sa. Awe mainta Señor ta bisa mi asina aki, Profetisá over di e wesonan seku aki, tur ku a pèrdè speransa, tur ku ta seku. Tur ku parse di kos ta pèrdí. O wesunan seku tende e palabra di Señor. Bin tende e palabra di Dios awe mainta. Señor ke papia, e ta profetisá den e sala aki awe mainta. E ta prof, e di, O wesunan seku tende e palabra di Señor. Asina Señor bo Dios ta bisa e wesunan seku, Mira! Mi ta bai hasi rosea bin den boso i boso lo biba. O, mi ta bai duna speransa di bida na esnan ku a muri, na esnan ku bida a kaba. Lo mi pone múskulo riba boso, lo mi hasi karni bolbe krese riba boso, lo mi kubri boso kueru ku kueru i pone rosea den boso pa boso biba i boso lo sa ku ami ta Señor boso Dios. Awe mi ta bisa bo, mi ta e Dios di restaurashon. No pèrdè bo speransa, pasobra bo Dios ta bai intervení. Wesu seku awe mainta, lanta bo bin. Bin den valei awe mainta, laga Señor papia na bo. Oh, kibrá, pero bin. Desesperá, pero kibrá. Bo no ta mir'é, pero bin awe. Laga Señor ministrá na bo wesu seku. E tin na bo rosea, e tin duna speransa awe mainta. Bo ta komprondé kiko nos a selebrá. O Tata, mi ta labá bo awe mainta. Mi ta labá bo awe mainta, Señor, ku apesar ku tur kos tabata parse pèrdí, Bo a intervení i laga hende sa ku awe ku bo ta e Dios ku ta intervení. Nos ta na Kaya Kolel, Karwenkel number 30, bo ta kore for di Goudseweg pa Marinier Kazerne. Ta ministerio Ora di Poder, ta e movementu di momento. I akinan tur hende ta bon bini, no ta importa religion, denominacion, specialmente si bo ta catolico, evangelico, pentecostal, baptista, methodist, o esnan cu no ke ta afilia cu religion cu ningun nomber, pero bo ke evangelio eterno, bo ke Cristo i e crucifica. Bo ke evangelio puro, e lechi puro dje palabra, sin mezcla cu pensamento, idea, doctrina di hende. Bin na e ministerio ke mene palabra di Dios ta habri awe mainta. I laga Señor ministrá na bo. Kisa bo ta un no kreyente, pero awe Señor ke papia na bo. Bo no ta bin pa bira nada, bo no ta obligá pa bira nada. Bin laga Señor ministrá na bo awe. Laga E duna bo forsa renobá awe. Awe tema, No pèrdè speransa. Bo Dios lo intervení. Bo ta komprondé rason dje seizoen aki. Mi ke invitá bo awe meinta, dal un stap di fe bo bin i lo bo mira Dios hasi. O kisa bo no ta mir'é, bo ta bisa, Bai kiko, mi kaso ta pèrdí. E kaso, e kos ke bai muchu leu. E mi ke bai muchu abou. E sirkunstansia muchu kompliká. Bo no ta mira salida, tur kos ta pèrdí. Bo a bai serka tur bo amigunan kaba i niun no por yuda bo. Pero e meinta bo tin un amigu yamá Jesucristo. What a friend we have in Jesus! Bin serka dje awe meinta manera bo ta kansá i kargá, i e ta duna bo speransa awe meinta. Oh yes, God! You are here. And we worship and adore your holy name. Oh, laga nos bini na bosha we meinta. Sopi papia we meinta nabo. I e ta bisa bo, bisa profetisa. Profetisa na wesonan. Ta mas ku papia, profetisá ke men deklará kosnan ku Dios manda bo deklará, i loke Dios deklará lo sosodé si bo kere awe mainta. P'esei sali bo bin den e valei pa Señor papia na bo, o wesu seku, o abo ruman kibrá, abo ruman ku no ta mira salida, abo bou di lágrimanan ku a give up riba bo soño, bo speransa, bo yamado selestial. Bo a pensa ta si mi ta bai terminá den un bida amargá, frustrá, den un pos di depreshon i soledat? No! Dios tin plannan gran. E tin misé plannan ku mi tin pa bo, pa duna bo un futuro i un speransa. I boso lo buska mi, i lo bo haña mi, i lo mi mustra bo kosnan grandi ora bo buska mi di henter bo kurason. Bin busk'é awe mainta. Dios bendishoná bo. Nos a pasa p'e sala. Pa esnan ku no por yega awe mainta, bo bisa, Señor, ta mi awe mainta, bo no a punta para bo speransa. Rápidamente yama e number ocho seis ocho, ocho seis ocho. Yama awe mainta ocho seis ocho. E ruman ta bin ministrá na abo awe mainta. Bo ta bin haña forsa renobá. Ocho seis ocho, 88 91. Ocho seis ocho 88 91 i e number tambe tres bia ocho sero. No duda pa yama mi mainta. Tata bo merece di berdad Señor. You are so deserving Lord. Dios bendiciona bo awe meinta. Awe mi ke profetisa riba bo bida. Den e seizoen aki pa hopi ku ta sinti bo seku, bo spera awe Dios ke profetisa riba bo bida. Awe ke bisa wesonan seku, mi ta bai lanta bo bek atrobe. Mi ta pone rosea di bida den bo i lo bo biba. Mi ta pone muskulo riba bo. Mi ta pone kueru riba bo i lo bo lanta awe meinta si abo a perde bo speransa. Dòkter a baha kabes. Hende a baha kabes. Humanamente di bèrdat e kos ta pèrdí. Pero bo Dios ta kla pa intervení. Sali bo kas bo bin awe meinta. Tin un palabra profétiko riba bo bida awe meinta. Señor tin un palabra profétiko riba bo bida awe mainta den e nòmber di Hesus. Kom, kai kon el kai winkel number 30 awe mainta nos ta warda bo. Riba e mainta sumamente bendishoná aki. Señor ke profetisá aba su palabra lo no bolbe bèk bashí. E ta bai lanta bo. Enemigo a hòrta demasiado. El a mata, el a destruí. Pero awe mainta bo Dios ke duna bo bida abundante di mi ta bai intervení. Bo tin komprende kiko bo tin selebrá. E biaha ki bo saizun di Pasku lo ta otro. Bo tin e mindset korekto ku e Dios ku ta restaurá, e Dios ku ta debolbé. Pa e grupito chikitu ku no por yega awe mainta, no duda pa yama, bo pèrdè bo speransa, bo pèrdè bo soñonan. Bo a wòrdu hòrtá, matá, destruí, engañá. Bo a pèrdè bo speransa, bo a pèrdè loke ta di balor pa bo, loke bo invertí tempu den dje, un relashon importante, bo finansa, bo mes, bo relashon ku Dios, ku tabata di tantu balor pa bo. Awe bo ta friu, leu for di Dios. Awe ke bisa bo, Mi ke restourá bo atrobe. E di, Mi ke, mi ke hasi bo, oh, aki awe mi di, Mi ke hasi bo bula haltu. Oh, awe mi ke hasi bo konkistá kosnan nobo. Den e nòmber di Hesus mi ke invitá bo, mi mainta. Pa bo tin presente bin, pasobra si bo profetisá riba bo bida awe, tin un hende awe, bo ta mira Dios manifestá manera nunka promé. Si bo kere Dios awe, lo bo mira e gloria. Tin un hende ku awe meinta lo baha for di página di Facebook i lo bin i mira Dios ministrá na bo. Abo ka pèrdè bo speransa. Abo ku no ta mir'é mas. Awe mi ke hasi orashon personal ku bo. Awe Dios ke profetisá riba bo bida, bisa bo, Mi ta bin intervení. I Dios tin un solushon. E di tur kos tabata pèrdí pa humanidat, ma Dios di mi ta bin aden ku e plan di salbashon. God bless you. Nos a pasa pa e sala awe mainta. Bo tin algun minüt mas pa e tema pa yama e telefòn nos di tres bia ocho sero un binti i ocho seis ocho, ochenta i ocho nobenta i un. There's going to be a release of the supernatural right now. The Holy Spirit is about to move in this place like never before. The power of God is about to touch you like never before. The power of God is about to heal you like never before. Wherever you are, just lift up your voice and just bless the name of Jesus wherever you are. Lift up your voice and just exalt the name of Jesus Christ. There is a release of the supernatural. Oh, you are God. Elohim. Ancient of days. Reign, reign. There is none like you, Lord. Ancient of days. Ah, reign, reign. Oh, you are God. Elohim. Ancient of days. Oh, reign, Lord, reign. For there is none. Yeah. Everybody sing it now. Say you are Elohim, yeah. Roma, Doma, Roma, Koshabaneba. There's a release of the supernatural power right now. Oh, sing it again. You are God. You are God. Elohim. Ancient of days. on, lift up your voice. Come on, lift up your voice. Oh, ancient of days. You're the ancient of days. You're the ancient of days. Oh, ancient of days. Put your hands together for Jesus. My soul says yes, says yes, say yes. My soul says yes, says yes to your will. Come on, do you know it? Just sing it with me. My soul says Says yes, says yes. My soul says yes, says yes. Where you lead me, I will follow. When you call me, I will answer. Oh, my Lord, please teach me how to know your ways. Can I take it again? Where you lead me, I will follow. When you call me, I will answer. Oh, my Lord, please teach me to know your way. Whatever it takes, whenever you want, what moment you choose, whatever you plan, oh my Lord, let your will be done in me. So be my guide and be my light, hey, be my way, be my will. Oh my Lord, ah, please lay your Let me take it again. So be my light and be my guide, be my way, be my will. Oh my Lord, come lay. My soul says yes, says, say yes. My soul says, Everybody, everybody. my soul.